Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou. Nō reira, ʻaita atu e hoa e parau nō tātou i teie hora, terā ia manaʻo ē, haʻamāuruuru maitaʻi tātou i te Atua nō te maitaʻi o tāna i ʻimi mai ā nō tātou i teie nei mahana, e hau roa atu i te fānaʻo ā nō tātou i te tuatāpaparaʻa ia i te parau a tō tātou Atua, e ʻo tei arataʻihia mai i te mau tāvini o te Atua, e ʻo tā mātou e hinaʻaro nei i te faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē mau, māhanahana maitaʻi, e i te vāhi te reira ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, rauʻahia atu i teie haʻapurororaʻa nā tātou, terā mai mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora, faʻataʻahia nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa ia te parau a tō tātou Atua. Nō reira, tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra i te haʻamāuruuru maitaʻi tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na ʻorometua. E tae noa atu ia Papi Willie. ʻIa ora na Papi Willie, tae noa atu ia Taufiti, ʻoia e haʻapaʻo i tā tātou pitopito. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa tātou iāna. Eʻita tātou e haʻamārirau i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, terā rā, arataʻihia mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te tahi pure, nā Papi Willie e arataʻi mai tō tātou pure i teie hora. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, māuruuru maitaʻi nō te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i haʻapotopoto faʻahou mai ia mātou i teie vāhi, i rave aʻe nei mātou ʻia paraparau i tā ʻoe ra parau mau, i mua i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa. Nō reira, e pārahi mai i rotopū ia mātou, tō mātou Atua, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. E ani ai mātou i teie pure i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, e te maharaʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, inanahi nei ʻua tuatāpapa na tātou i te parau i tā Pauro i pāpaʻi i tō Torinetia 1 i te pene 3 ʻīrava 16, tāʻu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai ia tātou. ʻO tē nā ʻō ē, ʻaita ʻoutou e ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē pārahi ra te Vārua o te Atua ra i roto ia ʻoutou na, ʻīrava 17, e ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo review ra tā tātou i ʻāparau na i te parau nō inanahi ra i teie ʻīrava nā tātou? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i te poʻipoʻi, i te parau nā tātou tuatāpapa i teie mahana, maori rā ʻoia, māuruuru e ʻorometua nō te reira uiraʻa, parau mau hoʻi, nō te mea e hiʻo mai na tātou i teie haʻamanaʻoraʻa tā te parau a te Atua nō tātou, nō te mea ʻua riro te mau taʻata, tātou tei fāriʻi e pārahi i roto i te ʻutuāfare o te Atua, e hiero vairaʻa nō te Vārua Maitaʻi o tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, nō te mea i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia vai tāmau ā te reira here i roto i te mau taeaʻe tuahine e vai ra i roto i te reira oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea i roto i taua hiero ra, tātou atoʻa e te mau mero e haʻaputu ra i roto i teie ʻĒtārētia, parauhia o te ʻĒtārētia, tē pārahi atoʻa ra te Atua, maori rā tōna Vārua i roto ia tātou. E tē parau ra hoʻi ra te parau nā te Atua, nō te mea i roto i te manaʻonaʻoraʻa o Pauro, ʻia vai ā te tūʻatiʻatiraʻa, te hōʻēraʻa i roto i te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia, hōʻē atu ā te hiero e orahia ra e te Vārua Maitaʻi, nō te mea tō te Atua hinaʻaro ʻia ora te ʻĒtārētia i roto i te ʻāʻau hōʻē, te manaʻo hōʻē, i roto hoʻi i tō rātou oraraʻa, i te mea o tā rātou e ora ra i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa. I roto rā i te parau faʻaara tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaara, nō te mea, mai te peu ē ʻua riro te ʻāmuiraʻa o te Teretetiano e pārahiraʻa nō te Atua i rotopū ia rātou, e tē faʻatae faʻahou mai ra Pauro nā roto hoʻi i te Atua iho, i roto i teie manaʻo nō tātou, teie parau ē nō te haʻaviʻiviʻiraʻa i taua hiero ra, e tē faʻaara mai ra te Atua, ʻia ʻore tātou e vai i roto i te ʻāmahamaharaʻa, i roto i te tupuraʻa, e hau atu ā tātou tē pārahi ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea, ʻO te reira parau te haʻaviʻiviʻiraʻa i te hiero, terā faʻatupuraʻa i te ʻāmahamaha, i roto i te taeaʻe tuahine, i roto hoʻi paha i te mau taeaʻe, e tae noa atu i te feiā ʻāpī, i roto i te vairaʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia ʻore te reira ʻohipa ʻia tupu nō te mea, e te parau ra hoʻi Pauro, nō te mea, e te parau ra Pauro i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai te peu e te pārahi nei te Atua i rotopū i te ʻāmuiraʻa a te Teretetiano, tē nā ʻō ra paʻi nei ē, ʻia vai ra ʻoia. Tē nā ʻō ra ʻo tei vāvāhi ra i taua ʻāmuiraʻa ra, e faʻaruru ʻoia i te haʻavāraʻa. Tē taʻa ra ia tātou te parau ra ē, ʻo tei haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. Te auraʻa, e tae mai te haʻavāraʻa faʻautuʻaraʻa i niʻa iāna, i roto i te reira te huru, te taʻata, e hinaʻaro ra e vāvāhi i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia o te mau taʻata e ora ra i roto. Mea pāpū maitaʻi te parau nā te Atua, e hau atu ā, e riro teie parau nō tātou, e faʻaararaʻa ia tātou i roto i teie manaʻo, tā Pauro hinaʻaro ra hoʻi e parau ia tātou. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe te mau taeaʻe, e te mau tuahine, te oraraʻa, e oraraʻa taeaʻe, taeaʻe, tuahine, tuahine, i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo ʻia nehenehe ʻia vai rātou i roto i terā manaʻo hōʻē. E hau atu ā, ʻia nehenehe rātou ʻia tupu maitaʻi atoʻa i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, e te vairaʻa i roto i te hōʻēraʻa, e tō rātou tupuraʻa e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ʻo Ietu Metia. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai nō tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei? ʻUa faʻahaʻamanaʻo atu tō tātou taeaʻe Feredo i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero e ora ra i roto i te ʻĒtārētia. Te mea rā tāʻu e hinaʻaro e tātara mai, terā mau mero i roto i te ʻĒtārētia, tā te ʻīrava 17 ia e faʻahiti ra. Nei paʻi ia faʻahiti nei tātou te parau ē, ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia. ʻIa faʻahiti nei tātou te tahi taime i te parau nō te hiero o te Atua, mai tā tātou iho ā i paraparau mai te tahi tuhaʻa i te hepetoma i oti aʻe nei, te parau nō te mau ʻōfaʻi. Te mau ʻōfaʻi o te au ʻia patuhia, nō te paturaʻa i te hōʻē hiero. E māʻiti i roto i te anotau Faufaʻa Tahito, mea māʻiti maitaʻihia te mau ʻōfaʻi, nō te ʻāpaparaʻa, ʻia tano maitaʻi i niʻa i tōna huru e tōna vairaʻa. I roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, ʻaita ʻo Pauro tātara roa ra i te huru o te taʻata e haere mai i te Metia ra. Tāna noa e parau ra, te moʻaraʻa ia o te tiʻaraʻa o te taʻata i mua i te aro o te Fatu. I roto i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei te ʻāpōsetolo ʻo Pauro e haʻapāpū e te feiā atoʻa o tei ʻati tāmau ia Ietu. E ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu rātou i te hiero o te Atua, ʻoia hoʻi teie tino, e pohe rātou i te Atua, nō te mea, nō te Atua teie hiero e parahihia ra e tātou. Te auraʻa, e ʻere tātou te fatu i teie iho ā tino tō tātou, ʻo te Atua rā te fatu i taua tino ra. E ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu tātou i te hiero o te Atua, te auraʻa, ʻia rave noa atu tātou te tahi mau ʻohipa eʻita e tiʻa i mua i te aro o te Atua i roto i teie tino nei, ʻo tā te Atua e parau ē, e hiero teie nō te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. Te auraʻa, e tae mai te faʻautuʻaraʻa i niʻa ia tātou, tā tātou ia e faʻaroʻo mai ananahi ra, e rave rahi te manaʻo tei faʻahitihia atu i roto i teie vairaʻa nō teie parau nei. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, nō reira, inanahi atoʻa nei te taeaʻe Feredo, ʻua parau na tātou te parau nō teie nei hiero, ʻoia hoʻi, nā hea parau, e au ia tātou ʻia tapi, ʻimi te hau, te faʻatura, te haʻehaʻa, te hereraʻa i te tahi e te tahi, e te reira te faʻaitoitoraʻa tā Pauro e hinaʻaro ra ia tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻaita atoʻa te ʻenemi e faʻaherehere ra i te puʻu taʻata o te Atua, terā hoʻi ia e parauhia ra i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17, riri roa aʻera te teni i teie nei vahine, haere atu ra e ʻaru tuaʻa ia teie nei vahine. E ʻua parau na tātou i te parau nō te mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia ra ʻaita e tano i te hinaʻaro o te Atua, e riro atoʻa te reira ei ʻāmahamaharaʻa. E tē parau atoʻa ra tātou inanahi nei, e au te arataʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā roto atoʻa i tō tātou mau huru, e nehenehe tātou e riro mai ei mau ʻōfaʻi faʻaturoriraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua, tē ani ra rā te Atua ia tātou ē, nō te mea ʻua parahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia tapi tātou i te ʻimi i te hau, ʻia here tātou i te tahi e te tahi, te taeaʻe Feredo. ʻOia, te reira hoʻi te manaʻo i roto i te parau e maitaʻi ia i te tupuraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia vai hoʻi terā huru, e pau e hau atu ā terā huru i taiʻohia mai nei tō tātou taeaʻe Papi Willie ananahi ra, terā i roto i te Taratia, pene 5 i roto i te ʻīrava 22 haere atu. ʻIa nehenehe te reira mau hotu o te Vārua, ʻia ʻitehia, ʻia ʻore anaʻe hoʻi, i te reira mau hotu e ʻitehia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, atoʻa hoʻi te mau mero, e nehenehe hoʻi te tahi mau fifi e fā mai. Teie rā, auaʻe paʻi i hiʻo anaʻe vau, tā tātou mau faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te mau faʻaotiraʻa, e hiʻohia paʻi i roto i te, noa atu ā paʻi te tahi pae, e vai ra, ʻaita paʻi turu ra, ʻaita paʻi māuruuru ra, e faʻaotihia ra i roto i te rahiraʻa o te tahi mau taʻata, pae rahi, tei māʻiti, nō te mea, ʻaita e nehenehe teie toeʻa ra e faʻatupu i te ʻōrurehau, nō te mea, e ʻohipa te reira hoʻi faʻanaho i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻua māʻiti anaʻe te pae rahi, te reira te manaʻo, nō te tere maitaʻi e haʻatupu i te hau, pauroa hoʻi, noa atu ā te tahi pae tē vai ra hoʻi te manaʻo ra, mea, ʻua ʻite tātou, mai te peu e tē vai ra terā huru e ʻere hoʻi nō roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te peu e haere mai nō te faʻatupu i te ʻāmamaraʻa, vāvāhiraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e ʻere hoʻi nā te Atua te reira. Nō te mea, ʻo tā te Atua, ʻaita te Atua e faʻaherehere i te reira huru e parau i te oraraʻa o te taʻata mai te reira nō te haere mai nō te vāvāhi. E ʻitehia hoʻi i roto i te mau taime hoʻi i muri mai, mai te hia hoʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi tātou e parau e faʻautuʻa te Atua i te reira taime, e ʻitehia hoʻi i roto hoʻi i te huru. Mai te ʻōpuaraʻa ra, ʻia vai ā hoʻi paʻi te reira, ʻeiaha paʻi ʻia tupu te ʻāmama, ʻia vai ā i roto i te hau, te mau faʻaotiraʻa e faʻaotihia e turu noa, e peʻe noa i te mau faʻanaho nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻEiaha paʻi e hōʻē e tiʻa mai e parau, ʻaita te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou, mea hape roa ia. Mea hape roa ia. E turu e hiʻopoʻa maitaʻi, e tuatāpapa, mai te peu e ʻua tano hoʻi, ʻa peʻe te reira faʻanahoraʻa. ʻEiaha rā e haere mai e parau, ʻaita e tano roa ra tā ʻoutou faʻanahoraʻa, te reira rā, nō te vāvāhi ia. Fātata paʻi e Papi Willie, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te paʻi tamaʻi o tē tupu i roto i te pātireia, i roto i te raʻi, ʻApotarupo i te pene 12, tē ʻite paʻi tātou e terā ʻōrureraʻa teie ʻenemi i te hau, te faʻanahoraʻa a te Atua, te faʻatereraʻa a te Atua, e te reira atoʻa te mea e au ia tātou ʻia ārai maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia fifi i roto i te tāviniraʻa i te Atua, Papi Willie. I roto paʻi te reira manaʻo, ʻia faʻahiti anaʻe paʻi te reira tātou i te reira parau. E au paʻi e ʻaita atu e mana haʻapiʻi maitaʻi roa i te mau mana atoʻa mau terā ʻo Ietu. Pauroa teie nuʻu merahi i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Ereira, ʻo te riro paʻi ia ei raʻatira faʻatere nō te mau merahi e vai ra i te raʻi. E tō rātou ʻorometua i te mau taime atoʻa, ʻaore rā te mau mahana atoʻa nā reira tātou ʻia parau. E ʻere paʻi te hōʻē mana, mea poietehia. ʻO Ietu iho te mana, nāna i poiete mai teie mau mea. E mai te peu ē, ʻua topa teie hōʻē ʻāfa, ʻia hōʻē ʻāfa, hōʻē ʻatu hoʻi i te toru. I roto i te manaʻo e peʻe ia Ereira, mea pūai terā faʻahemaraʻa, ʻere? Tātou, e taʻata mea hāmani noa, e mea poietehia tātou e te Atua, e mea ʻōhie roa tātou te marua. ʻIa faʻaauhia e teie mau merahi i pārahi ra, i haʻatītī aʻe ki te tōrōno o te Atua. Te mea rā tā tātou i ʻite, e rā paʻi parau tā Ietu e parau ra i te tahi taime ʻia hara noa hia atu te hōʻē haʻamanaʻo. E tē vai ra tō ʻoutou tiʻa ʻo Ietu Metia i te pae, i te tōrōno o te Atua, ʻere? Teie nei, mai te peu ē tātou i teie mahana, te patu hinaʻaro hoʻi mai tātou i te tahi mātē mai teie Torinetia 1 i te pene 3 e te ʻīrava 10. Te rōpūraʻa. Te rōpūraʻa o te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻapaʻo maitaʻi rā te taʻata atoʻa i te huru o tāna paturaʻa i niʻa iho, i niʻa i taua niu ra. E ʻia tae anaʻe mai tātou i te ʻīrava 11, taua niu ra ʻo Ietu Metia ia. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te paturaʻa. Tātou, tō tātou oraraʻa nei, ʻaore rā tā tātou ʻohipa, ʻia patu maitaʻihia i niʻa iho i te mea ʻo tā Ietu i hōroʻa mai. ʻUa faʻahiti roa i nā ʻō nei te parau nō te anotau faufaʻa tahito. E ʻia hāmani na te tahi pupu taʻata i te tahi hiero nō te Atua, e ʻere paʻi mai teie mahana, nā te tīmā paʻi e haʻamoʻa i terā hape. ʻEre? I roto i te anotau faufaʻa tahito, ʻaita. Te ʻōfaʻi e vai ʻōna, ʻaita ʻōna e tāpirihia i te tahi tīmā nā rāpae au nō te pūʻohuraʻa i te hape. E teie ia manaʻo tā Pauro e faʻahiti nei, e au te taʻata ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te ʻōfaʻi tāna e ʻāfaʻi nō te paturaʻa i te hiero o te Atua. E ʻia hoʻi na mai tātou i roto i te tātararaʻa Nō te oraraʻa pae vārua o te hōʻē taʻata teretetiano, hōʻē atoʻa huru. E au atoʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i teie tino, nō te mea, e ʻere tātou te fatu i teie tino, ʻo te Atua rā. Mea faʻahiahia roa te reira manaʻo, Papi Willie, e au ia tātou ʻia nā ʻō i te parau ē, e au ia terā ʻōfaʻi o tātou ʻia taraihia i te Vārua Maitaʻi. Teie nei ʻia tarai-noa-hia tātou, e te huru ia tā ʻōraparaparaʻa o tō tātou huru. E tarai mai te Atua, ʻia faʻatanohia mai tō huru, faʻatanohia mai tō Papi Willie, faʻatanohia mai tō te taeaʻe Fredo, mea taraihia ra i te Vārua Maitaʻi, e terā mau ʻōraparaparaʻa, e haere mai ʻōna e pūʻoi i te tahi, te tahi, ʻa tuʻuhia mai e te ʻōfaʻi tihi, e taʻata maitaʻi tātou i roto i te faʻaroʻo, mea nehenehe te reira faʻahōhoʻaraʻa, Papi Willie, e ʻoia mau te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi na tātou i roto i te parau nā tātou, nō te mea hoʻi ʻa piti mahana i te mahana i maʻiri aʻenei, ʻua parau na tātou i te parau o te ʻōfaʻi ora, e taua ʻōfaʻi ora ra ʻo tā tātou e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra i teie poʻipoʻi, ʻo terā ia taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu, ʻo terā ia taʻata ʻo tē taraihia i te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ai te Atua e tuʻu ia tātou i roto i terā paturaʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e ʻite paʻi te Atua nehenehe e vaiiho atu te tahi, e rave mai te tahi, ʻaita. Hinaʻaro te Atua pauroa ia tātou, i roto i tāna pupu, i roto ia tātou, i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e māʻiti te taʻata i te taʻata. E rave ānei, te Atua ʻaita, ʻaita tā te Atua e māʻiti ra. Pauroa tātou i roto i terā piʻiraʻa, ʻia vaiiho rā tātou, nā te Atua e tarai ia tātou, e riro tātou e maitaʻi, e te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa hoʻi, nō te mea i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa i teie mahana tā te taʻata, mea māʻiti roa e taʻata. E ʻite ānei, e hānere mea nā e parau e mea rahi e tāna papier tūʻite. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita. Mai te reira atoʻa te taʻata tāmuta i haʻanaʻe mai ʻōna, i ʻāfaʻi mai ʻōna tāna hāmara, tāna, mai te reira atoʻa, mai te peu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mea nā reira atoʻa, tē vai ra te ʻēʻē, tē vai ra te niveau, e te reira mau faʻanahoraʻa, ʻo te hōhoʻa, e te reira o te mau mero e vai ra i roto. Tāna tuhaʻa terā, tāna tuhaʻa terā, ʻaita e nehenehe te reira mau mea e faʻaʻerehia. Mai te reira atoʻa te feiā e arataʻi i te pupu hīmene, rarahi, faʻataʻi i terā mau vivo, mau huru, mau mea atoʻa e vai ra i roto, i faufaʻa terā mau mea pauroa i roto nō te tupu maitaʻi ra, te navenaveraʻa, te mau pehe, te ʻupaʻupa e faʻaroʻohia nei, mai te reira atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻaita e nehenehe e parau ē, e māʻiti noa tātou i te hōʻē noa pupu taʻata, ʻaita, tā te Atua māʻiti ra e māʻiti ʻōna i te mau huru taʻata atoʻa, nō te faʻaʻohiparaʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E māuruuru maitaʻi, nō reira, e te reira mau manaʻo tā tātou i ʻōmua mai, e pūʻoi ʻōna i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, tei roto ia te Torinetia 1, te pene 12, ʻīrava 12, tā tātou ia ʻīrava tāmau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nehenehe tātou e tātara huahua maitaʻi iāna, e tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, mai te peu mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria i roto ia ʻoutou, ʻa rave mai, taiʻo ʻāmui ana e tātou. Torinetia 1, te pene 12, ʻīrava 12, tē nā ʻō ē, mai te tino hoʻi hōʻē nei, e rave rahi tōna mero, e te mau mero atoʻa nō taua tino hōʻē ra, rahi noa rā rātou, hōʻē ā, hōʻē ā ia tino, ʻoia atoʻa hoʻi te tino o te Mesia. Papi Willie, teie ia tā tātou ʻīrava nō tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi. Mai te peu e tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro i te parau mai te tino nei hoʻi, e rave rahi tōna mero. E hiʻoraʻa nehenehe terā tā Pauro e hinaʻaro ra e hōroʻa mai. Nō te mea teie tino tā tātou e paraparau iho nei nā ʻō nei i te parau nō teie tino, e riro teie tino hiero nō te Atua. Mea rahi tōna mero i niʻa iho. Tē vai nei te ihu, tē vai nei te tariʻa, tē vai ra te rima, tē vai ra te ʻāvae, tē vai ra te vaha, e tē vai ra te mau mea atoʻa e nehenehe e ʻohipa nō teie tino. E ʻia rave na tātou i teie mau tuhaʻa tātaʻitahi ʻia tuʻu i te hiti, e ʻita e complet roa. Mai te peu paʻi e faʻaʻore tātou i te parau nō te vaha. Teie nei, ʻia riro mai te taʻata i taʻata vāvā. Nā hea te ʻohipa a te Atua e nehenehe ai ʻia tupu i te taʻata vāvā? ʻOia, terā, tē vai ra te rāveʻa o teie mahana. Mai te peu e te taʻata vāvā, ʻaita ʻōna e nehenehe e paraparau i te taʻata, e nehenehe rā ʻoia ʻia ʻāfaʻi i te veʻa. E riro atoʻa te reira ʻohipa nō te tururaʻa i teie tino, e teie tino, e turu ia nō te ʻohipa a te Atua. E mea rahi atu ā, mea rahi atu ā tā tātou i hinaʻaro nei i te faʻahōhoʻa i teie manaʻo nei, ʻia au ia i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Tāpaʻo ʻīrava e nā ʻō ra, mai te tino nei hoʻi, hōʻē nei, e rave rahi tōna mau mero. E te mau mero atoʻa hoʻi o taua tino hōʻē ra, rahi noa atu ā rātou, hōʻē ā rā tino, ʻoia atoʻa ʻo te tino o te Mesia. Te auraʻa, i roto i teie manaʻo nei, mai te peu ē teie tino, tē ʻohipahia nei teie tino, nā teie mau mero e vai ra i niʻa i te tino, hōʻē atoʻa ia huru e te tino o te Mesia, te tino o te Mesia, ʻo te taʻatoʻaraʻa ia o te ʻĒtārētia, ʻo tē turu ra i te tino o te Mesia i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. E te humi rau i niʻa i terā manaʻo, ʻia au te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, Papi Willie, i te parau ra paʻi ē, i niʻa i te tino ʻua rau tōna mau mero. ʻUa rau paʻi te tupuraʻa, te faʻaʻohiparaʻa o terā mero, o terā mero, o terā mero, terā rā, ʻia faʻaʻohipa-anaʻe-hia te reira mau mero, hōʻē fā, hōʻē manaʻo, hōʻē faʻaotiraʻa. E te reira te vāhi maitaʻi, te taeaʻe Fredo, ā, mea nehenehe maitaʻi tā tātou ʻīrava. Nō te mea, e au hoʻi te reira oraraʻa o te tino, ʻia hōʻē nō te mea ʻo Ietu te upoʻo. Mai te peu ē ʻo Ietu te upoʻo, mai tā tātou e parau ra i tō tātou tino, hōʻē tino mea rahi te mau mero. E nō te faʻatupuraʻa i teie tereraʻa i roto, e ʻua hoʻi te mau tereraʻa maitaʻi ʻia tūʻatiʻati i roto i te hōʻē parau, te ora e vai ra i roto i te reira taʻata. Mai te reira atoʻa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia hōhoʻa te reira i te tino o te Mesia. E te tino o te Mesia, maori rā, e tē vai nei tātou i roto. Tō te purutia nei, te taʻata Tahiti, terā i roto, te oraraʻa i roto i te tino o te ʻĒtārētia, maori rā, ʻo Ietu rā te ora, te upoʻo o te reira ʻĒtārētia. Te reira paʻi, ā? Mea, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te parau, i roto i tā tātou ʻīrava, e nā ʻō paʻi ia tātou ē, ʻahiri teie mau mero e hutihuti na tā rātou faʻanahoraʻa, te tahi tāna faʻanahoraʻa, te tahi tāna faʻanahoraʻa, e fifi ia tātou i roto i te parau o tō tātou tupuraʻa. E mea māramarama maitaʻi teie parau teie nei, e rāveʻa noa ai ʻia rave ʻāmui i teie mau mero i te ʻohipa ʻāmui, e au ia tātou ʻia māramarama ai, mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, te taeaʻe Fredo, nō te mea te upoʻo e faʻatere ra, ʻo Ietu Metia. Ālā, ʻo Ietu Metia. Nō reira, Papi Willie, hōʻē paʻi taʻata, ʻaita tōna upoʻo e ʻāfaro maitaʻi ra, e ʻaita atoʻa hoʻi tōna tino e tupu maitaʻi, ā? E fifi ʻōna i roto i tōna tupuraʻa, nō reira, i roto i te feruriraʻa, i roto i te upoʻo, te faʻahōhoʻa o te Metia, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e ʻere tātou i te fatu o teie tino, te Atua rā te fatu, mai tā ʻoe haʻapāpū ra, terā rā, ʻua hinaʻaro rā te Atua ia tātou nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, Papi Willie. I roto i te Torinetia 1, i te pene 3 e te ʻīrava 11. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻaita atu hoʻi e niu e tiʻa i te taʻata atoʻa ʻia haʻamau, maori rā, ʻo tei haʻamauhia, e ʻoia hoʻi te Metia ra, e Ietu. Nō te aha teie tino i pūpūhia mai i roto i teie nei ao, nō te mea, e ʻohipa tā te Atua i hinaʻaro i teie tino ʻia rave. E mai te peu e ʻohipa tā te Atua i hinaʻaro i teie tino ʻia rave, ʻia nehenehe ia te taʻata ʻia haʻamau i te taʻatoʻaraʻa o tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie tino, ʻoia hoʻi, ʻo tei parauhia ʻo Ietu Metia. E nō reira mai te taʻatoʻaraʻa o te mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō te Vārua Maitaʻi. ʻIa au ia i terā manaʻo tā Ietu e parau ra i tāna mau pipi, muri aʻe i tōna vaiihoraʻa mai i tāna mau pipi, ʻa hoʻi atu ai ʻoia, parau ra ʻo Ietu ē, mea maitaʻi aʻe au te hoʻi. E nāʻu ia e tono mai te Vārua Faʻaaʻo, e pārahi ʻoia i rotopū ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. ʻIta tātou e nehenehe ʻia rave noa i tā tātou ʻohipa mai te peu ē ʻaita te mana o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou, mea faufaʻa ʻore tā tātou ʻohipa e rave ra. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia māramarama, e teie ʻohipa tā tātou e rave nei, e ʻere paʻi te ʻohipa nā tātou. E ʻere te ʻohipa nā te faʻaroʻo mahana hitu, e ʻere te ʻohipa nā te tahi atu, e ʻohipa rā teie nā Ietu Metia. ʻIa au ia i terā manaʻo tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio i te pene 24, i te ʻīrava 14, ʻua ʻite tātou i te reira parau. ʻIa poro haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei. Terā parau ē, te ʻevaneria o te pātireia nei, pātireia ia o Ietu Metia. E te reira te mea tā tātou e au ʻia faʻahiti tō te ao nei, ʻua haere ʻo Ietu e faʻaineine i te mau mea atoʻa nō tātou, ʻia nehenehe rā te mau mea atoʻa ʻia ineine nō taua mahana ra, e au ia ia rātou ʻia māramarama i te parau nō te pātireia o te Atua. Mea māuruuru maitaʻi Papi Willie, teie nei, te taeaʻe Fredo, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tupu na te tahi ʻōroʻa rahi i roto i tō tātou fenua, teie ia hōʻēraʻa Havaiki nui, e? Teie nei, e rave noa mai vau i te faʻahōhoʻaraʻa o teie mau feiā hoe i niʻa i teie vaʻa ono. E parau paʻi tātou mai te peu, eʻita tā rātou toparaʻa hoe e haere ʻāmui, e fifi rātou i roto, terā paʻi parau synchronisé, ā? Mai te peu ʻaita paʻi synchro tā rātou toparaʻa hoe, eʻita te vaʻa e nuʻu i mua, e Nā vai ā parau e teiaha te vaʻa, teie nei ʻū nei atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou vaʻa ʻia tere, e au ia terā hōʻēraʻa, e au ia tātou ʻia haʻatano maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa, e parau paʻi tātou nō te mea tē rave ra ʻoe i te hōhoʻa o teie pupu hīmene, teie mau ʻupaʻupa, mai te peu ē ʻaita hōʻē ā nota, ʻaita te nota te tahi, nota ʻē tā te tahi, e tū ra, i te haʻapaʻoraʻa ʻia faʻaroʻo na ʻoe, e riro ia te reira e ʻataraʻa nā te tahi, teie nei ʻia tano maitaʻi anaʻe rā tā tātou faʻanahoraʻa, e hōʻē atoʻa ʻia parau i roto i teie nei ʻīrava nā tātou. ʻIa tano maitaʻi anaʻe tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia arataʻi mai, ʻia arataʻi-anaʻe-hia tātou i roto i te Mesia, e ʻia vaiiho tātou nā te Mesia e arataʻi ia tātou, eʻita tātou e fifi, hōʻē ā toparaʻa hōʻē tā tātou e haere nei, hōʻē ā faʻanahoraʻa tā tātou e haere nei, e te reira te vāhi faʻahiahia, ʻia māramarama tātou. ʻOia, te reira hoʻi, nō te mea, i roto i te tupuraʻa o te ʻĒtārētia, e au hoʻi e hōʻē ā ʻēʻa tā tātou e haere. Nō te mea e hiʻo tātou, ʻia faʻaauraʻa ʻoe i te parau nō te vaʻa, ʻia hiʻo tātou i te hōʻē pereʻoʻo, e uho, e huira menemene. Mai te peu e tuʻu tātou i te pereʻoʻo, e tītau i te huira mea ʻopaʻopa, mea mea riʻi. ʻŌraparapa. Mea ʻē tōna tere, ʻite tātou e ʻopaʻopa. E mai te reira atoʻa i te itoraʻa o te ʻĒtārētia, ʻeita e nehenehe tātou ʻia rave i terā huru ʻopaʻopa riʻi ā te vai ra te fifi. ʻIa vaiiho rā tātou i roto i te tereraʻa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te tere maitaʻi ra mau reira e au hoʻi te Vārua Maitaʻi i roto i te reira. E, faʻaarahia mai ra e Freddo, tē vai ra tā tātou niuniu, fāriʻi tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na e ʻoutou. E, ʻia ora na pāpā. E hōʻē manaʻo teie tāʻu hinaʻaro ra e hōroʻa atu, nō niʻa hoʻi te parau nō te pōpoʻi. E tē nā ʻō nei paʻi te parau i te ʻOhipa, ʻOhipa pene 4, ʻīrava 11. E, pene 4, ʻīrava 11 e te 12, tē nā ʻō nei, ʻo te ʻōfaʻi teie i faʻaruʻehia i ʻoutou e te feiā patu fare. E ʻua riro iho nei ei ʻōfaʻi tava. E ʻoku paʻi te auraʻa mau te parau paʻi tā Petero, Petero te parau nei te parau. E ʻoku paʻi e hōʻē haʻapiʻiraʻa te haʻapiʻihia mai nei Petero. E ʻoku paʻi te fare e patuhia nei, nehenehe tātou e parau ʻo tātou, ʻo tē rave nei te ʻohipa, ā? Tē patu atoʻa nei tātou. Mai te hoʻi ia tātou e parau ra i te Torinetia pene 3, tā e parau ra, ʻua patuhia nei te niu ia Ietu, ā? Nehenehe paʻi e parau ʻo tātou hoʻi te feiā patu fare, nā tātou hoʻi i patu te fare. Teie rā e parau, mea ra i ʻō te parau o Petero, faʻaruʻehia i ʻoutou e te feiā patu fare, e ʻua riro iho nei ei ʻōfaʻi, ʻo Ietu tei riro mai ei ʻōfaʻi tava. E raro mai i te 12, nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē, ʻaita atu hoʻi e iʻoa e faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai tātou nei. Te auraʻa mau hoʻi, te hoʻi e parau tā ʻoutou e parau ra, ʻua tano hoʻi terā parau tā ʻoutou e parau ra i te Torinetia. E, Torinetia pene 3, nā roto mai i te 10 e te 11. E hoʻi mai rā ʻoe i te parau tā ʻoutou e parau ra nō niʻa hoʻi i te niu patuhia. Tē nā ʻō ra hoʻi te parau tā ʻoutou hoʻi e taiʻo mai nei, nā ʻō ra paʻi, nō te maitaʻi a te Atua i roto i te 10, pene 3, Torinetia pene 3, ʻīrava 10. Nā ʻō ra paʻi, nō te maitaʻi a te Atua i hōroʻahia mai iāʻu nei, ʻua haʻamau au i te niu, mai te patu fare paʻari ra, e tē patu ra te tahi i niʻa iho. E haʻapiʻiraʻa te parau mai ra ʻo Pauro, mai te huru ra ē, ʻo ʻōna i haʻamau, haʻamau mai ʻo Pauro, ʻua haʻapaʻari mai ʻo Pauro, nehenehe e parau e ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻari mai ʻōna i te ʻĒtārētia, i niʻa ia Ietu Mesia, ʻia patu i ʻō ai i te niu o Ietu Mesia. E? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou? E, ʻoia. E nō te reira, te vāhi tāʻu e au ra vau i te haʻapiʻiraʻa. E au ra vau i te haʻapiʻiraʻa. Tē tano noa ra te parau tā ʻoutou e parau noa ra. ʻAita te parau tā ʻoutou e nā rāpae au ra i te, e parau noa ra hoʻi ʻoutou i te parau tano, nō te mea, ʻia patu na hoʻi tātou i niʻa i te niu i niʻa ia Ietu. E ʻere ia nō te parau noa ra, te patu noa ra i niʻa ia Ietu. E oti na, e roʻo atu ia te tahi mau parau ʻē. Faʻaʻō mai roto, ʻo rā te tahi mau ʻohipa ʻē, faʻaʻō. I rāpae au ā, i rāpae au ā i tā te Atua. Te paturaʻa te niu i niʻa ia Ietu, mai tā ʻoutou hoʻi e parau ra. ʻIa haere hoʻi i niʻa hoʻi i tāna parau. Amen. ʻEiaha i rāpae au ā parau tā Ietu e parau ra, e tā te Atua e parau ra. ʻUa haere na hoʻi i rāpae au, mai te hoʻi e parauhia ra e hoʻi e Petero. ʻO hoʻi i patuhia e ʻoutou, e ʻo tē faʻaruʻehia e ʻoutou. ʻŌna tei riro mai ʻo hoʻi te ava. E? Te reira noa te manaʻo e te ʻorometua mā. Māuruuru faʻaroʻo. E, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo pāpā, e mea manaʻo tano roa hoʻi te reira, e te reira hoʻi, i roto i te manaʻo tā Petero i parau, e nā ʻō paʻi ia tātou e rāpae i te Atua, e rāpae ia Ietu, e patu ai tātou i tā tātou paturaʻa, mea faufaʻa ʻore tā tātou paturaʻa. Nō reira te parau ra paʻi ʻo Toromona i roto i te Taramo 127, e ʻīrava mau roa teie ia tātou, te ʻīrava 1, te ʻīrava 2, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare ra, e paturaʻa faufaʻa ʻore ia, nō reira ʻia faʻaruʻe anaʻe tātou i teie nei, te fatu o te ʻĒtārētia i roto i tā tātou paturaʻa, e riro ia tātou mai te tumu pero māniania ra, ʻaita e mau ra. Nō reira, e mea faufaʻa roa, e māuruuru maitaʻi pāpā i te reira manaʻo, nō reira, i parau ai ʻo Pauro i roto i te Efetia i te pene 5, te niu o te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia, ʻua niuhia te reira i roto, e i roto anaʻe ia Ietu. Māuruuru maitaʻi, nō reira pāpā, te taeaʻe Alfredo, tā tāua paraparauraʻa i niʻa i te parau, te parau ra paʻi tāua te parau nō te hōʻēraʻa, nō te maitaʻiraʻa, i roto i te tino, ʻua rau tōna mero, tē vai ra te tariʻa, te mata, te isu, te vaha, te ʻāvae, te ʻōpū, e te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e roa noa hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu e hinaʻaro te ʻōpū e inu i te pape. E haere te reira faʻanahoraʻa i roto i te ʻāvae, e faʻaue te feruriraʻa i te ʻāvae, haere i te reira i vāhi pape, ʻia tae tātou i pīhaʻi i te rōpine, nā te rima ia e rave, e i oti nei e inu ia tātou, e nō te maitaʻi o tōna hōʻē, e te reira te mea e tātou ʻia māramarama te taeaʻe Alfredo. Terā paʻi te synchro e au ʻia parauhia, ā? Parau mau roa, te reira hoʻi te mau ʻohipa e au e tupu mai te peu e arataʻihia te reira taʻata i te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, i haere moʻehia e tātou i roto i te tahi o te mau taime, i roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, nō te mea, e au atoʻa ʻia ʻitehia, ʻia parauparauhia te reira vai, nō te rapaʻauraʻa, e tātaʻiraʻa te reira mau vai, nō te mea, ʻia faʻauehia anaʻe te tōmite te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tē vai ra te tahi atoʻa, e te tūʻati ra, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa, te mau mero, e te mea rā, e au te au atoʻa ra mai te peu, e mau faʻanahoraʻa i ravehia e te mau faʻatere, i roto i te tereraʻa maitaʻiraʻa o teie te mau tino, te parau paʻi, te mau mero i roto i te ʻĒtārētia, e au pāʻatoʻa rātou ʻia turu, i roto i te mau ʻōpuaraʻa. E te mea atoʻa rā terā tātou parau a te Atua e parau ra ia tātou, nō te mea, e tino teie, e mero teie, e maoti rā te tino teie o te Metia, e au atoʻa ra rātou i pūʻohia nā roto i te parau o te Vārua Maitaʻi. Nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia rātou i roto i te mau vāhi. I ʻore anaʻe, terā hoʻi te manaʻo e ō mai i te tahi taime, e tuʻu mai te tahi manaʻo ʻāmahamaha, te turu ʻore ra i roto i te fānau. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia vai rātou i roto i te hōʻēraʻa, i ʻāmui rave, ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, i roto i te hōʻēraʻa. Mai tā ʻoe e hōroʻa mai ra terā hiʻoraʻa i roto i te parau nō tō tātou mau tino, te mau mero, pāʻatoʻa nō te mea, ʻua faʻanaho te Atua nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, ʻua poiete te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tūʻati hoʻi tōna tere maitaʻiraʻa, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō te mea, ʻaita te reira mea e nehenehe e taʻa ʻē i roto i te mau, nō te mea nā te Atua. ʻĀreʻa paʻi te taʻata, nā te taʻata i hāmani, manaʻo e te tahi te mau fifi atoʻa e tupu mai, ʻaita hoʻi te rima hinaʻaro i te mea tā te upoʻo e parau mai ra, nō te mea rā e faʻanahoraʻa nā te Atua. Teie nei, i hoʻi nei tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia nā reira atoʻa. ʻO vai ia te mana arataʻi ra i te mea nei i roto i te reira vārua, nā reira te Vārua Maitaʻi. I pūʻoi pāʻatoʻa te mau mero atoʻa i roto i te parau, te arataʻi ra, i arataʻihia te Vārua Maitaʻi, manaʻo tūʻati maitaʻi te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Mai te reira atoʻa, i roto i te tino o te taʻata, nō te mea nā te Atua tātou i poiete, te Atua tē ʻite i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Te oraraʻa atoʻa o te ʻĒtārētia, i hoʻi te Vārua Maitaʻi. Nō te mea e tuatāpapa tātou ʻāraʻuaʻe, ʻite tātou i te parau nō te Vārua Maitaʻi i roto i teie ʻohipa. Teie nei, Papi Willie, e hoʻi mai ʻō i niʻa i terā manaʻo tō te pāpā i niuniu mai ia tātou. Te parau ra paʻi terā pāpā, te faufaʻaraʻa paʻi te parau nō Ietu i roto i te niu o te mau faʻanahoraʻa, te ʻōfaʻi tī tei faʻaruʻehia. I roto paʻi i te Mataio, te pene 16, ʻua faʻahiti na tātou inanahi ra, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 18 e tae atu i te ʻīrava 19, te parau ra paʻi Ietu ē, ʻo ʻoe Petero, i niʻa i teie papa, haʻamau ai e vau i tāʻu ʻĒtārētia. Teie nei, i teie mahana ʻua hiʻo hapehia teie tātararaʻa o teie ʻīrava. Nā mua rā Papi e pāhono ai, faʻaroʻo mai tātou i teie nei, fāriʻi mai tātou i teie niuniu, ā? ʻAita. Nō reira Papi Willie, terā paʻi ia, nō reira ʻua hiʻo hapehia, ʻaore rā ʻua tātara hapehia i teie parau, e faʻamau-roa-hia i te tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Petero. Te atoʻa tātou e nehenehe e faʻahapa i te manaʻo o te taʻata, nō te mea, nō rātou terā manaʻo. Teie nei, nā roto rā i te au maitaʻiraʻa, nā roto i te hiʻoraʻa, e te tumu mau o ʻO teie paʻi parau i iho mai ai i mua ia tātou i teie mahana, nō te mea, tē patu nei te taʻata i tāna paturaʻa i niʻa iho i tōna mana. I ʻō na tātou i roto i te ʻīrava tei faʻahitihia i nā ʻō nei, e ʻite ia tātou ē, hōʻē, ʻaita atu e niu tā te taʻata atoʻa e au ʻia patu, maoti rā, ʻo Ietu Metia. ʻAhani i faʻarirohia ʻo Ietu Metia ei nūnaʻa, ei tumu mau nō te ʻevaneria, tē tiʻaturi nei au ē, eʻita te taʻata e haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Petero. Nō te mea ʻo Petero, e taoʻa taʻa noa ʻōna, ʻere, e ʻōfaʻi taʻa noa. Mea hāmanihia ʻo Petero, ʻo Ietu iho rā, nāna i hāmani ia Petero. I reira tātou e taʻa i te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie parau, ʻia nehenehe tātou, tātou paʻi i teie mahana, ʻia hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa, nā roto mai te turu a te Vārua Maitaʻi i roto ia Ietu tō tātou Faʻaora. ʻAita atu e niu tā tātou e nehenehe e patutia, maoti rā, te niu o tei haʻamauhia e te Atua, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. E te faʻahiahia roa i roto i terā ʻīrava tā teie pāpā i parau mai ia tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 4, te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra paʻi Petero ē, ʻaita atu e iʻoa i hōroʻahia mai i raro aʻe i te raʻi, i niʻa i te fenua, i raro aʻe i te tai, e ora ai te taʻata nei, te iʻoa anaʻe ʻo Ietu. Nō reira, i rāpae ia Ietu, ʻia ʻore tātou ʻia tiʻaturi ia Ietu, tō tātou Faʻaora, tei rāpae tātou i te ʻapi o terā paturaʻa, o terā ʻĒtārētia, o terā ia manaʻo tā ʻoe e parau ra e Papi Willie, fāraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E te haʻapāpū ra Ioane, Ioane 1 i te pene 5 ʻīrava 12, tē parau ra Ioane, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora ra. ʻO vai taua Tamaiti ra? ʻO teie ia ʻōfaʻi tīʻi o tā tātou e parau nei. Nō reira, e faʻaitoito tātou te mau taeaʻe, mau tuahine, i te haereraʻa i roto ia Ietu, te puna te reira o te ora, i rāpae ia Ietu, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita te maitaʻiraʻa i roto. Teie nei, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i te faufaʻaraʻa paʻi i te parau o te ʻōfaʻi tīʻi tā tātou e parau faʻahou nei? ʻOia, parau mau roa, nō te mea, tō tātou mau maʻi pae ʻau vārua, ʻeita tātou e tītau i te taʻata o teie ao nō te rapaʻau i te reira maʻi. Maori rā, ʻo te Metia. Nō te mea tei iāna te ora o te mau mea atoʻa. Nō reira ʻo Pauro, ʻo Petero e parau ē, ʻaita e taʻata i raro aʻe i te raʻi. Maori rā, nō te rapaʻau i tō tātou maʻi pae ʻau vārua, maori rā, ʻo Ietu. ʻO te mea atoʻa tā te mau ʻāti Iuta i terā ra tau i tuʻu i te hiti, ʻahani paʻi rātou i tuʻu mai ia Ietu. ʻO taua ʻōfaʻi tīʻi, ʻaita e parau o te taua ʻōfaʻi ra, e ʻōfaʻi taʻa noa, nō te mea, ʻua tuʻu mai rātou, haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturi i niʻa ia Ietu. Tō rātou mau maʻi pae ʻau vārua, e nehenehe ʻo Ietu e rapaʻau i tō rātou mau maʻi pae. Nō te mea, ʻaita rātou i hinaʻaro i taua ʻōfaʻi ra, terā ia. Tō rātou ia roaraʻa tā tātou i ʻite mai, tō rātou huru, ʻo te haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira parau i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te mau taʻata maʻi i te pae ʻau vārua i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te peu ʻaita ʻo Ietu i roto, ʻaita e nehenehe te maʻi i te pae ʻau vārua e rapaʻauhia. Nō te mea ʻo Ietu anaʻe ʻo tē nehenehe. Nei te parau ra, ʻo Ietu anaʻe. ʻO te mea ʻo tā tātou e au, teie mahana i haʻamau i te reira tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, e aha te tahi ā manaʻo nō ʻoe? I roto paʻi i te manaʻo tā te pāpā i hōroʻa mai nei, i roto i te ʻOhipa i te pene 4, ʻOhipa i te pene 4, i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo te ʻōfaʻi teie i faʻaruʻehia e ʻoutou. ʻO vai terā ʻoutou? Te mau ʻāti Iuta ia i terā tau. E aha teie ʻōfaʻi? Te faʻanahoraʻa tumu ia tā te Atua i hinaʻaro ʻia faʻanahohia i roto ia rātou, ʻo tei ʻore e ravehia, ʻo tei ʻore e faʻaarahia. Nō reira, i roto i te tauiriʻi tātou i tā tātou tumu ʻāparauraʻa. ʻIa hoʻi roa tātou i roto i te mea, i te Taniera i te pene 8 e te ʻīrava 14. Nā ʻō ra paʻi terā parau, e 2300 i te mahana i reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau, e piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae mai nei i te nūnaʻa ʻāti Iuta ʻia hoʻi i te Atua ra. Faʻaea te taʻata ʻāti Iuta i te patu hānoa i tāna paturaʻa. E ʻua ʻite tātou i te pae hopeʻa o teie tuhaʻa mātāmua, ʻaita te taʻata ʻāti Iuta i hoʻi i te Atua ra. E hōhoʻa tā tātou e au ʻia haʻapāpū maitaʻi, te pehiraʻahia o Setefano i te ʻōfaʻi. Tā te Atua i manaʻo ʻaita te reira ʻohipa e tupu. ʻUa tupu rā, nō te haʻapāpūraʻa te reira i te Atua ē, te taʻata ʻāti Iuta, vaiiho noa mai ʻoe i te taʻata ʻāti Iuta, i ʻāti Iuta noa na, te Atua ē. Te tumu ia, i roto i te piti o te tuhaʻa nō te parau poro nei, i māʻiti ai te Atua i te ʻĒtene. I ʻō atoʻa ai ʻo ʻoe i roto, i ʻō atoʻa ai au i roto, i ʻō atoʻa ai tātou i roto i te parau nō te ʻĒtene, e nā te ʻĒtene e ʻāfaʻi i teie parau i tōna otiraʻa, ʻere? Mai te peu i roto i teie ʻīrava. Papi Meri, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, e rave tātou i te niuniu. Allô, ʻia ora na. Ok, ok. ʻIa ora na, ʻo vau ā teie. E, papa. Māuruuru roa vau ia Papi Meri. Te tātararaʻa mai te parau. Nō te mea te parau tāna parau ra, ʻua tano iho ā terā parau tāna parau, terā parau parauhia ra i te ʻOhipa. I te pene 4 ʻīrava 11, ā. E te tutu mai terā tātararaʻa tāna e parau ra, ʻaita hoʻi ā hōʻē hape, ʻua tano maitaʻi terā tātararaʻa tāna e parau parauhia e Petero, e patu hore, e ʻo tē fāriʻihia e rātou, teie hoʻi nūnaʻa ʻāti. Nō rātou teie parau. Parau rā tā Pauro e parau ra i te Torinetia 2, pene 3 ʻīrava 11. Terā ia niu i ravehia mai, mai te huru roa paʻi teie feiā tahito teie rātou, rātou i patu mai teie mau ʻohipa. Rātou i patu mai, mai teie hoʻi tā Papi Meri e parau. Nā rātou i haʻamata mai te patu, ʻua fāriʻihia ra e rātou. E teie nei, nā vai roa mai, nā vai paʻi i faʻaoti mai te ʻohipa i te raveraʻahia. Teie ia tā ʻoutou e parau ra, e parau nō roto mai, e parau nō Torinetia pene 3. Te niu, e parau nō te niu. Teie rā haʻapiʻiraʻa ia teie tā Pauro e haʻapiʻi mai ra ia tātou. ʻAita atu e niu i patuhia. ʻIa patuhia ʻoe i niʻa i taua niu ra, mai iā Ietu Metia. Nō te reira, te vāhi tā ʻoe e faʻahiahia ra tā ʻoutou haʻapiʻiraʻa, mea nehenehe maitaʻi te hara rā o te haʻapiʻiraʻa. E haʻamāuruuru, haʻamāuruuru ia ʻoutou tā ʻoutou haʻapiʻiraʻa nehenehe. Māuruuru faʻaroʻo. E, māuruuru maitaʻi. Papi Willie, terā manaʻo faʻahope tō ʻoe. E, ʻaita, tei atu ra i tātou tuhaʻa. E, te parau ʻāti Iuta ʻo rātou tē faʻaruʻe i teie nei ʻōfaʻi, haere atu ra te reira parau i roto i te mau ʻĒtene, e tae mai i teie mahana nā roto iā Pauro, e. E, mai te peu ē ʻua faʻahiti te perofeta Taniera i teie parau. E, i teie parau e faʻaea noa i te anotau o te perofeta Taniera. E haere roa mai teie parau i teie mahana, mai teie ia tā tātou i teie nei te poʻipoʻi, ʻua tiʻa mai te ʻāpōsetolo ʻo Pauro, nō te faʻaʻāfaroraʻa i te ʻohipa, ʻia ʻore te taʻata ʻāti Iuta ʻia patu noa i tōna manaʻo, e tāna ʻōpuaraʻa i niʻa iho noa i te mea ʻo tā te Atua i hōroʻa iā Aperahama. Tā te Atua i hōroʻa iā Aperahama, ʻoia hoʻi te nūnaʻa fānau pae totohia, ʻaita tātou i reira, nō te mea ʻaita tō tātou ora e noaʻa i roto i te nūnaʻa fānau pae totohia, tei roto rā tātou i te nūnaʻa fānau pae vāruahia, e ora ia tātou, e ō atoʻa ia tātou i roto i teie nūnaʻa. E mai te peu ē, e hoʻi mai tātou nō te faʻahoperaʻa i teie parau, i te matahiti e 31 o tō tātou tau, i muri aʻe, i tiʻa mai ai te ʻāpōsetolo Pauro. E te tiʻaraʻa mai te ʻāpōsetolo Pauro, ʻo te ʻāpōsetolo mātāmua ia tā te Atua i ʻohipa nō te pororaʻa i teie parau poro, i roto i te mau ʻĒtene, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie nei ao, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ietu e parau ē, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e fārerei i te mau taʻata atoʻa e pipi, mā te haʻapiʻi atu ia rātou, e rā taua parau ra. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei, nā, tei pihaʻi iho ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Teie mahana, tē pūai nei te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua i rotopū i te mau aroā ānei, mau mataʻeinaʻa ānei, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻo tei niuhia, ʻaore rā, ʻo tei hāroʻaroʻa i te parau nā te Atua, ʻia rahi atu tō rātou ʻiteraʻa i te parau nā te Atua, nā roto i te mau ʻohipa e ravehia nei. E, māuruuru maitaʻi Papi Willie nō te reira mau haʻapāpūraʻa e te taʻa ra ia tātou ē, e te vāhi fifi i teie mahana, e parau mau nō te ʻāti Iuta i terā tau i teie mahana, tē vai atoʻa ra te ʻāti Iuta i teie mahana, tei ʻore e fāriʻi ia Ietu, ʻoia te niu, ʻoia te faʻaora, ʻoia te Tamaiti a te Atua, e te faʻariro noa ra ia Ietu mai te hōʻē taʻata mai tātou i teie mahana, e te reira te vāhi peʻapeʻa nō tātou i teie mahana, e te haʻapāpū ra te parau a te Atua ē, e ʻere ʻo Ietu terā hōhoʻa taʻata e parauhia ra. ʻUa riro rā Ietu e Atua, mai roto mai iāna, e ora ai tātou i teie mahana. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, te tumu o Pauro e haʻafaufaʻa i te parau nō Ietu Metia. Ietu Metia i tatauro. E tatauro, nō te mea faʻahoʻi noa mai na ʻoia, ʻia nehenehe paʻi te ʻāti Iuta e tae noa atu atoʻa ia tātou atoʻa i teie mahana, ʻia hiroʻaroʻa te parau, te faufaʻa rahi te parau te ora, tei roto ia Ietu. Noa atu ā paʻi te parau nō tōna pohe, e ʻua tiʻa faʻahou, e haʻapāpū ra ʻo Pauro, tei piʻi iho ʻoia i tōna Metua. E hau atu ā mea pinepine ʻo Pauro i te faʻahiti i teie parau, i niʻa noa ia Ietu, nō te mea ʻua tōna mātauraʻa ia Ietu i niʻa i te tāmateto, e parau pinepine nāna i te faʻahiti nō Ietu Metia. ʻO tā tāna atoʻa e hōroʻa mai ra ia tātou, pēneiaʻe e moʻe roa hia ra ia tātou, e tā tātou ʻĒtārētia ʻua haʻamauhia ānei i niʻa i te ʻorometua, ʻaore rā i niʻa i te tīaʻi, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro, haʻamauhia i niʻa ia Ietu Metia, ʻo te niu te reira, te vāhi te reira e nehenehe parau ē, ʻite tātou ē, e fifi tō tātou oraraʻa pae ʻau faʻaroʻo. Nō te mea ʻo Ietu tā tātou i tiʻaturi, i haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. E terā te vāhi faʻahiahia, te taeaʻe Fredo, nō te mea ʻua niuhia te ʻĒtārētia i niʻa ia Ietu, e ʻo tātou tē faʻatano atu i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻeiaha nā te Atua e faʻatano mai i niʻa i tā tātou, tātou rā tē faʻatano atu i roto i te arataʻiraʻa, e hoʻi mai vau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea e pae manaʻo faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama, i roto paʻi i tā tātou ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma, i roto i te Korinetia 1, te pene 12, ʻīrava 12, tā tātou i taiʻo maitaʻi i te ʻīrava, e te parau ra paʻi tā tātou arataʻiraʻa manaʻo haʻapiʻiraʻa tāpati ē, i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻua rau te huru o te taʻata, ʻua rau te huru o te nūnaʻa, ʻua rau atoʻa tā rātou mau peu, mau hīroʻa tumu, e ʻua rau atoʻa tō rātou ʻite, tō rātou ʻite nā roto ānei i te parau haʻapiʻiraʻa, e te huru atoʻa te faito o te taʻata e ora ra i roto i te ʻĒtārētia, tē vai ra te mau feiā tamariʻi, tē vai ra te mau feiā ʻāpī, tē vai ra te mau taureʻareʻa, tē vai ra te mau feiā paʻari, tō tātou mau matahiapo, e terā ʻua rau te reira mau faito huru i roto i te oraraʻa o te taʻata. E tē haʻaitoito mai ra rā te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, ʻeiaha rā tātou nā roto i terā mau faʻanahoraʻa, e ʻāmahamaha i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō reira, e terā atoʻa paʻi tā tātou e parau nei, parau rahi nei Papi Willie ē, tātou te vāhi e fifi, e ʻitehia ra te fifi, tā paʻi e haʻapūpū paʻi, haʻakalao paʻi tātou, e ʻere te mea au te reira mau faʻanahoraʻa. E Papi, e aha te tahi manaʻo? E, ʻoia, e ʻere hoʻi te mea au roa terā mea e haʻapūpū atu, haʻapūpū atu, haʻapūpū atu. E, ʻia faʻaʻore atu i roto i te hōʻē o taua mau pūpū ra, ʻua haʻaʻē roa te paraparauraʻa. Te auraʻa, tē vai ra ia te tahi parau ʻo tei parauhia, ʻo vai rā, ʻaita atoʻa tātou i ʻite. Teie nei, e ʻere atoʻa te mea au roa. Teie nei rā, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻīrava 12, nō te Korinetia 1, te pene 12, te ʻīrava 12, tē nā ʻō mai ra te ʻīrava ē, mai te tino hōʻē nei, e rave rahi tōna mero. E te mau mero atoʻa nō taua tino hōʻē ra, rahi noa atu ā rātou, hōʻē ā rā tino, ʻoia atoʻa hoʻi te tino o te Mesia. Te auraʻa, mai tā tātou i paraparau aʻe nei, e teie tino tā te Atua tā tātou e amo nei, ʻere? E tino teie, hōʻē tino, rave rahi rā te mau mero e vai ra i niʻa iho, mai tā ʻoe e faʻahiti ra i ʻāruʻe nei. E ʻita nehenehe te hōʻē taʻata ʻia haere e tae pū mai te pape, mai te peu ē, ʻaita terā mau tino i ʻohipa. ʻOhipa te tahi nō te aha? Nō te arataʻiraʻa ʻa haere i te mōhina. E ʻohipa te tahi nō te faʻaueraʻa i te ʻāvae ʻa haere i raro aʻe i te rōpine, te reira paʻi mau mea. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i tā tātou oraraʻa pae vārua, e ʻere te taʻata atoʻa, hōʻē ā tō rātou tiʻaraʻa. E ʻita e nehenehe e ʻorometua pauroa. Tē vai ra hoʻi te feiā e maʻa ia rātou i te tiʻaraʻa ʻorometua, tē vai ra hoʻi te feiā e ʻita e maʻa. Terā rā, ʻaita hōʻē tuhaʻa aʻe tā te Atua faʻaʻere i vaiiho mai, e ʻita tātou e nehenehe e rave. ʻEre, pauroa e ʻohipa tātou nō vai, nō te tino o te Mesia. Hōʻē rā fā. Voilà, hōʻē fā, ʻia nehenehe te tino o te Mesia, ʻaore rā, nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia haere i mua, nā roto ia tātou. I roto atoʻa i te tahi manaʻo, te taeaʻe Fredo, tē parau ra paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, i niʻa iho, i roto paʻi i te tātauro, ʻua riro paʻi tātou ei hōʻē, ʻaita te tahi niʻa i te tahi, te tahi, ʻua riro rā tātou ei hōʻē. Nā mua roa rā tātou haere ē, mea nā te vai ra teie niuniu tā tātou, fāriʻi mai tātou i teie niuniu, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua mā. E, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau paʻi tātou e terā niu, terā pihi, terā ora. Parau paʻi tātou e te parau ra Ietu e te Ioane pene 14, ʻīrava 15, hinaʻaro koutou i tāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Riro teie puta Pīpīria taiʻoraʻa nā tātou te mau mahana atoʻa. Tē faʻahiti ra Pauro i te ʻEfetia pene 3, ʻīrava 14, haere roa mai te 19. Mea nehenehe maitaʻi te parau, terā mau parau, tātou tātara noa ra te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira vau i tuʻu ai tāʻu turi i raro i te aro o te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Mesia. Nōna hoʻi te iʻoa i maʻirihia i te fētiʻi atoʻa nō te raʻi e tō te ao atoʻa nei. Mea nehenehe terā parau. ʻIa tiʻa iāna te rahi o tōna ra maitaʻi, ʻia faʻaitoitohia mai ʻoutou i te taʻata roto ra e tōna ra Vārua. ʻIa pārahi te Mesia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau faʻaroʻo, e ʻia ʻāhia ʻoutou, e ʻia tumuhia i te hinaʻaro. ʻIa ʻite ʻoutou i te feiā moʻa atoʻa ra, i te ʻaʻano, i te maoro, i te hohonu, e te teitei. ʻIa ʻite i te aroha o te Mesia, ʻo tē ʻore roa e tae i te ʻite ra, ʻia faʻaʻīhia ʻoutou, e ʻia tae i te ʻī atoʻa o te Atua ra. Mea nehenehe ʻorometua mea faʻaʻite ia. Terā tau niu tā te Atua e paraparau, tā Pauro e paraparau ra ia tātou i te tāna mau parau pāpaʻi. E terā tau ora ra, ʻo Ietu anaʻe, ʻorometua. ʻAita anaʻe te taui i roto i te ʻāʻau, nā hea? Terā ia tā Pāpā e parau ra ē ʻua riro ia tātou e feiā mea tiʻavā, mea, nā e parau nā terā. Tiʻavā. Turori, paʻi turori ra, haʻaturori ra. Te reira. E te mea, e uʻi maʻiti ia tātou, e au atu, nūnaʻa moʻa, tāpeʻa te parau nā te Atua, te reira noa tā Ietu i haʻapiʻi ia tātou. Mai terā tāʻu te paraparau ē nō te feiā ʻētene. Nā Pauro hoʻi e faʻahiti i te ʻEfetia pene 3 ʻīrava 6, e feiā ʻāiʻa atoʻa te ʻētene, ʻāmuiraʻa hōʻē ia noaʻa atoʻa te parauhia mai iāna i te Mesia i te ʻevaneria nei. Terā ia māuruuru maitaʻi tō tātou Atua i te raʻi o Ietu, e te Vārua Maitaʻi tā rāua e tono mai te teie, ia ʻoutou, ia ʻoutou hoʻi ra ʻorometua mā, te haʻamau ʻāpaʻi ʻoutou i te mau parau nō te ʻevaneria torohia nā Porinetia atoʻa. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, tā tātou te pure, te paeraʻa mā. Nō reira, ʻia tāhōʻē mai te Vārua Maitaʻi i roto pū ia tātou, nō teie ʻohipa i ravehia ra, atu roa i Porinetia. Nō reira, māuruuru maitaʻi ʻorometua. Terā noa tō Māmī Tiana e faʻaitoitoraʻa ia tātou, terā ʻīrava e tā Māmī Tiana e taiʻo mai ra nā tātou, tā Pauro e pāpaʻi mai ra ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, fāriʻiraʻa mai. E, māuruuru maitaʻi Māmī Germaine, māuruuru i te reira manaʻo, nō reira te taeaʻe Fredo, tā te manaʻo tāpiraʻa tāpati te parau ra ē, i mua i te ʻāvae o te tātauro, ʻua riro tātou ei hōʻē. ʻAita te tahi i niʻa i te tahi, te tahi, hōʻē ā faito tātou i mua i te Mesia. ʻOia, parau mau roa te hiʻoraʻa, e rave mai hoʻi terā hiʻoraʻa tō Ietu hōroʻaraʻa i te ʻāvae. E te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, ʻaita ʻōna e haere mai e tāvini. ʻAhiri ʻo Ietu i haere mai i niʻa i te tiʻaraʻa e tāvinihia ʻoia. Manaʻo ʻo Pauro te taʻata hinaʻaro i te reira tiʻaraʻa. Nō te mea rā, e hōroʻa mai ra ʻo Ietu te oraraʻa o te ʻĒtārētia e au i terā oraraʻa haehaʻa tāvini i te tahi, i te tahi. Te auraʻa, e terā tiʻaraʻa tāvini, tiʻaraʻa teitei roa terā. Tāvini ʻoe i te tahi. E mea teitei terā i mua i te Atua, nō te mea te parau ra ʻo tei faʻahaehaʻa iāna, faʻateiteihia ʻoia e te Atua. Terā te hinaʻaro o te Atua i tāna ʻĒtārētia. ʻIa ora i roto i terā hiʻoraʻa o Ietu, te haereraʻa mai ʻoia e hōroʻa i te ʻāvae o te taʻata tāna i poiete, teie mau taʻata tuatua ʻōna i raro, e riro ei haʻapiʻiraʻa i te ʻĒtārētia mātāmua i te mau ʻāpōsetolo i roto i te ʻāʻau haehaʻa. ʻO te mea atoʻa te reira, nō te mea, haʻapiʻi mai ʻo Ietu i te reira haʻapiʻiraʻa i niʻa i hea, i niʻa i te tātauro i roto i te parau mau, ʻo tātou tei haere i niʻa i terā ʻautaraʻa. Nō tōna ra here i te taʻata hara, ʻua haere mai ʻoia ei pohe, e amo i te hopoiʻa a te taʻata, te auraʻa haere mai ʻoia ei tāvini i te mea ʻo tāna i poiete i roto i teie ao. Manaʻo ʻo te mea atoʻa te reira e haʻapiʻihia e au i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, pauroa te mau taʻata i roto i te oraraʻa tāvini, te tahi, te tahi. Oraraʻa haehaʻa terā. Terā rā i roto i te parau faʻateiteihia nā te Atua te reira, e faʻateitei. Fātata paʻi i roto i terā manaʻo Papi Willie, ʻaita paʻi te ʻāʻē, te parau o te rima o te tariʻa o te isu o te vā hōʻē ā faito rātou. Terā rā, ʻua hinaʻaro te tahi, te tahi, te tahi, e te tahi, nō te maitaʻi o te oraraʻa. E te parau ra tāpiraʻa tāpati ē, tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻaita tātou, e ʻere tātou ā te taʻata e te porotia. Hōʻē anaʻe tātou i mua i te aro o te Atua. Te tumu paʻi a te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti i te parau i roto i te ʻīrava 13. Nā paʻi parau e nā ʻō ra i pāpetitohia hoʻi e tātou e te Vārua hōʻē, i roto i te tino hōʻē. ʻĀti Iuta, Hereni, e tāvini, e tiʻamā, ʻua faʻainuhia ia tātou i tā te Vārua hōʻē. Te auraʻa hōʻē teie faʻanahoraʻa tā te Atua e pūpū mai nei i mua ia tātou. ʻIa nehenehe rā te mau taʻata e ora ra i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia haʻamanaʻo ē, e ʻere ʻo ʻoutou noa te Fatu i te reira ʻohipa tā ʻoutou e rave, e au ʻia rave, nō te reira, ʻo Ietu, mai te peu e ʻite tātou ia Ietu, pauroa te mau ʻohipa atoʻa o tei hōroʻahia mai, e ʻōhie tātou te rave nō te mea, ʻua ʻitehia ia tātou ʻo Ietu nā mua roa. Mai te peu ē, eʻita tātou e ʻite ia Ietu ei tumu nō teie parau tā tātou e tuatāpapa nei, terā hoʻi ia e paturaʻa ʻē tā te tahi, paturaʻa ʻē tā te tahi, ʻua tano ia te manaʻo tā te pāpā i faʻahiti ʻāruʻe nei ē, teie, ʻia nei teie parau. ʻOhipa i te pene 4. ʻOhipa i te pene 4. Pene 4. ʻĪrava 11. ʻĪrava 11. E, 12. Voilà. Te parau ra paʻi teie parau, i te parau nō te ʻoafa i patuhia e ʻoutou tei faʻaruʻehia. E, i roto i te reo farāni, pierre jetée. Mea faʻaruʻehia, te auraʻa, teie paʻi ʻōfaʻi. ʻO Ietu terā ʻōfaʻi. E mai te peu ē ʻo Ietu terā ʻōfaʻi, ʻaita paʻi teie ʻōfaʻi faʻaōhia i roto i te paturaʻa. Tano ia terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra i nā ʻō nei ē, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare. E paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. Teie nei, ʻo vai teie ʻo Iehova e faʻahitihia nei i ʻō nei? ʻO Ietu Metia. Nō te mea, te parau ra ʻo tātou inanahi ra, te parau ra ʻo Ietu i tōna parahiraʻa ʻāmui i roto i tāna mau pipi, e ʻere i parau atu noa vau ia ʻoutou i tōʻu parahiraʻa i rotopū ia ʻoutou, ʻia faʻahitihia tōʻu parau i roto i te mau ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, i roto i te mau taramo, i roto i te tahi atu ā. E parau terā nō Ietu, mai te peu ē, ʻua faʻahitihia te parau nō Iehova, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare, e parau terā nō Ietu. E ʻere paʻi, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te Torota i te pene 1, te ʻīrava 15, e ʻite tātou ē, te Metua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, te Metua i roto i tōna vai ʻite-ʻore-hia. ʻEre? E ʻo vai tā tātou e nehenehe e hiʻo i te Atua Metua, maoti rā ʻo Ietu. Nā roto i tō tātou ʻiteraʻa ia Ietu, i nehenehe ai tātou e ʻite i te Metua ra. Teie nei, ʻua riro ʻo Ietu e ʻo te tahi o te tumu hōʻē roa nō teie ʻevaneria tā tātou e paraparau nei i teie mahana. ʻAita anaʻe ʻo Ietu, ʻua faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa, ʻua tano ia terā parau tā ʻoe e parau ra, ia au i te Taramo i te pene 127, ā? ʻIa ʻore Iehova ʻia patu i te fare, paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. E parau mau te reira. Mai te peu ē ʻaita tātou i faʻaō ia Ietu i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te maitaʻiraʻa o te tere maitaʻiraʻa o te ʻĒtārētia, mea faufaʻa ʻore tā tātou paturaʻa. Tā Ietu e parau ra i roto i te taiʻo nei, i roto i te Ioane i te pene 15, te taeaʻe Fredo, tāʻu ia hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 8 ē, ʻo vau te vine mau, e ʻoutou te ʻāmaʻa. ʻO tē ʻati mai iāʻu ra, e ʻati atoʻa atu vau iāna ra, e ʻoia te hotu rahi, i taʻa ʻē atu ai iāʻu ra, e ʻore roa ia e mea e tiʻa ia ʻoutou. E mea faʻahiahia teie parau. ʻO paʻi ia te taeaʻe Fredo ē, terā paʻi ia piʻiraʻa. Nō te mea tē tae ra tātou i te pae hopeʻa. Teie paʻi piʻiraʻa tā te Atua e piʻi ra ia Raotitea. Tōna auraʻa, tātou ia teie mahana, nō te parau ra ʻoe Papi Willie inanahi nei, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o te parau o te oraraʻa o teie nei ao. Tei roto tātou i terā manimani ʻāvae. Tē tiʻa ra tātou i te pae o te pātireia. E tē piʻi ra paʻi ʻo Ietu ē, e terā paʻi parau ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20 ē, tē pātōtō nei ʻoia i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Nō te mea tē hinaʻaro nei Ietu i te tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita rā te Atua e nehenehe e tomo noa mai mai terā, mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi iāna. ʻIa tomo anaʻe mai ra, ʻia fāriʻi anaʻe rā tātou ia Ietu, e ʻia tomo mai Ietu i roto ia tātou, terā ia tā Ietu i parau ra i roto i te pene 15, e hotu tātou. E aha terā mau hotu, tā tātou i ʻāparau mai i teie hepetoma iho nei, te taeaʻe Fredo? ʻOia, nō te mea, ʻaita e nehenehe te oraraʻa o teie mau hiero i roto i te oraraʻa o te parau tātou, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia vai noa mai te peu ʻaita teie mau hotu i niʻa ia rātou. Nō te mea, e ʻore anaʻe, te parau ra hoʻi te parau, e tāpūhia ʻoia. Te auraʻa, e tuʻuhia ʻoia i roto i te haʻaputuraʻa, e pehu. Te auraʻa, nō te mea ʻaita ʻoe e hinaʻaro, e ʻāpiti mai i te Mesia i roto i te reira. Tāninahia i te pae hopeʻa. Tāninahia i te pae hopeʻa. Te parau ē, e haʻavāhia ʻoia, e faʻautuʻaraʻahia iāna. E mea peʻapeʻa atoʻa te reira. Mea tō te Atua ra hinaʻaro ʻia ʻati tātou iāna. I roto i tā tātou ʻatiraʻa, e hotu mai ia tātou. Te hotu, nō reira, terā ia hotu tā tātou e hiʻo ra i roto i te Taratia pene 5. Terā ia hotu o te Vārua, nō te mea, te reira te mea e au i ʻitehia, tā te parau o te Atua e parau ra i te mau tamariʻi a te Atua i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Te hōhoʻa o Raotitea, ʻua riro atoʻa te reira hōhoʻa o Raotitea, ei hiʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou. ʻIa ʻore anaʻe tātou e, ʻia taui, ʻia ʻahu tātou i te ʻahu parautiʻa, i terā ʻahu tō te Mesia, e fifi roa tātou. E fifi roa te taʻata Teretetiano mai te peu ē, ʻaita te reira fāriʻiraʻa i te ʻahu parautiʻa nō ʻō mai ia Iesu Mesia. Nō te mea mea pāpū maitaʻi te parau nā te Atua, i roto i te parau nā te parau ra faʻaararaʻa ʻoia i te ʻĒtārētia. Te parau hopeʻa ra tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē riro ra iāna ra te reira, e haʻapārahi vau iāna i niʻa i tōʻu terōno. Mea faʻahiahia te reira, nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻoia i terā hotu nō ʻō mai i te Mesia. ʻOia hoʻi te hotu o te Vārua. Tē nā ʻō ra e haʻapārahi te Mesia iāna. Noa atu ā paʻi terā huru, tō Raotitea e faʻaarahia nā mua atu, mai te peu ra e hoʻi mai te Atua ra, terā ia te hōhoʻa. E tuʻu te Atua, e tuʻu Iesu iāna i pīhaʻi iho i tōna terōno. Faʻahiahia te reira mau parau faʻaararaʻa nō tātou. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, faʻaotiraʻa nō tātou? E mai te peu paʻi ē tē riro nei ʻo Ietu ei tumu nō te ʻohipa tā tātou e au ʻia rave. E haʻamanaʻo roa i terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6. Nā paʻi parau nā ʻō ra ē, e hiʻo atu ra i te hōʻē merahi te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, e rātou ʻua parau. Terā ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ʻo vai ia terā ʻevaneria? ʻO Ietu Metia. E pororaʻa atu i te mau taʻata atoʻa e pārahi i te ao nei, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, i te piʻihuaraʻa te reva e mataʻu i te Atua. Faʻahanahana atu iāna nō te mea, e ō tātou i roto i te hora haʻavāraʻa. Tātou i teie mahana, tei roto tātou i te hora haʻavāraʻa i teie mahana. Tē tīaʻi ra tātou i te taime e haere mai ai ʻo Ietu i rāpae au i te tētene, i te vāhi o tāna e ʻohipa ra i teie mahana, e tei hea tō ʻoe parau, ʻia haere mai ʻo Ietu i rāpae au. Taime maitaʻi ā teie, tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia haere mai te Atua ra, hou te ʻūputa o te aroha e tāpirihia ai. Tātou iho ā rā, e niuhia nei, niuhi te parau, e hau atu te mau taʻata atoʻa o te manaʻo, ʻo te Atua e tā rātou hororaʻa. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Alfredo. E rave noa mai hoʻi te tahi manaʻo, te parau ra paʻi i roto i tā tātou ʻīrava taiʻoraʻa i roto hoʻi i te ʻīrava 13 o te pene 12. Tē nā ʻō ra e pāpetito hoʻi ia tātou i te Vārua hōʻē, i roto i te tino hōʻē. E ʻāti Iuta, te Hereni, te tiʻamā, tē nā ʻō ra e faʻainu ia tātou i tā te Vārua hōʻē ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te fāriʻiraʻa tātou i terā taʻahiraʻa mātāmua nā roto i te pāpetito, terā auraʻa nā te Metia rā tātou e pāpetito i te Vārua Maitaʻi. Pāpetitohia tātou i te pape, i roto i te fānauraʻa ʻāpī, i roto i te parauraʻa nō te oraraʻa e te Vārua Maitaʻi, nā Ietu te reira e pāpetito ia tātou i te Vārua Maitaʻi. Terā ia mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo te hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, mau parau nehenehe e faʻahiti atu nō tātou, e māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻo tāmau mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, e nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi, e tauturu, e ʻia itoito ā tātou i roto i te faʻaroʻo. E pūʻohuraʻa nō tātou i teie nei taime, hinaʻaro vau e taiʻo i te tahi nau ʻīrava nō tātou, tō tātou ia pure hopeʻa, maitaʻi rā, maitaʻi atu ai tātou i teie mahana. Tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, e ao tō tei haʻehaʻa te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. E ao tō tei ʻoto, e faʻaʻoaʻoahia hoʻi rātou. E ao tō tei marū, e riro hoʻi ia rātou i te fenua. E ao tō tei hiaʻai i te maitaʻi, e faʻaʻīhia hoʻi rātou. E ao tō tei aroha ia vetahi ʻē ra, e aroha atoʻahia mai rātou. E ao tō tei mā te ʻāʻau, e ʻite hoʻi rātou i te Atua. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou ei mau tamariʻi nā te Atua. E ao tō tei hāmani-ʻino-hia i te parau-tiʻa ra, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. E ao tō ʻoutou ʻia faʻaʻinohia mai, e ʻia hāmani-ʻino-hia mai, e ʻia pari-haʻavare-noa-hia te taʻata ia ʻoutou i te mau ʻino atoʻa nei nōʻu. ʻA ʻoaʻoa, e ʻia ʻoaʻoa noa ia ʻoutou, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie nei mahana. Pārahi ana, Maranata. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.